dyma'r ail flwyddyn i ni heb sioe, a mae yn angredadwy yn dydi. Pwy fysa meddwl fysa ffasiwn beth yn digwydd. Ond dwi a ferch Iddwen, mi rydyn ni wedi cael yn perswadio gan aelod brwd iawn o gangen Llansannan i wneud yr eitem yma, yn sôn am yn hanes ni, a sôn am beth ni'n neud, beth di'n gwaith ni ag ati. A mi na i ddechrau gyda chydig bach o hanes mywyd i gychwyn efo. Mi ges i ngeni ar ffarm yn ardal Llandegla, llawer o flynyddoedd yn ôl rwan. A mi oeddwn ni allan hefo mam a dad trwy'r amser. Dwi'n siŵr bod chi wedi gweld rhaglen am Amanda Owen a'i gŵr a'r 9 o blant. Mae'r plant yn dydyn yn bob peth, maen nhw'n helpu hefo bob peth, a maen nhw'n cael eu dysgu mewn ffordd hollol naturiol. A fel oeddwn ni, dwi'n cofio bod allan efo godro gwartheg ag ati, a eistedd yn y bing o flaen y gwartheg tra oedden nhw'n bita'r gwair. A oedden ni'n just yn cael y dysgu yn hollol naturiol mewn ffordd amaethu. A fel ne mae wedi bod wedyn ar hyd blynyddoedd, mae Eiddwen, mae hithe wedi bod, oedd hi allan yn ei ffram efo ni adeg wyna ag ati. A felly mae wedi bod wan hefo'r ddwy wyres bach, maen nhw wedi bod allan yn ei prams bob amser o'r dydd adeg wyna. Maen nhw hefo ni'n y gorlan pan dyn ni'n trin traed ag ati, a hefyd maen nhw dod hefo ni'n achlysurol i'r farchnad pan mae angen prynu stoc newydd a gwerthu. Felly mae o jyst yn beth hollol naturiol, maen nhw'n dysgu'r sgiliau naturiol, a wedyn dyna di'n ffordd ni o fyw. A wedyn mi nes i fynychu ysgol Bryn Eglwys, ysgol gynradd Bryn Eglwys, ac mod i'n byw yn ardal Llandegla, ar y pryd mi roedd doedd na ddim cae chwarae yn yr ysgol Llandegla, a mi oedd y plant yn chwarae yn y ffordd, sydd y dyddiau yma yn angredadwy, ac bod hi yn ffordd gefn, wrth gwrs, fel dwi'n dweud, fedrwn ni ddim coelio ffasiwn beth na drwy'n bod plant yn chwarae yn y ffordd. Felly i ysgol gynradd Bryn Eglwys es i, ysgol fach oedd hi, oedd yna 27 o blant ar y pryd. Wedyn mynd yn ymlaen i ysgol uwchradd Morgan Llwyd yn Wrecsam, ysgol Gymraeg. A nes i ddim mynd ymlaen i coleg, mi ges i gynnig swydd gyda Dobies, cwmni hadau, cwmni oedd yn gwerthu planhigion, llysiau, blodau ag ati, yn Llangollen, yn yr adran datblygu ag ymchwil. A mi oedd yn swydd diddorol iawn, oedden ni'n ymchwilio i fathau newydd o lysiau a planhigion, a wedyn oedd rhaid tyfu a recordio y cropiau, enghraifft os o'na ffa, o rhaid wneud yn siŵr bod yr ffa'n tyfu'n gyson o hyd a mesur maint y crop, a be oedd ansawdd y crop, y blas ag ati, lliw, ac oedd o'n, fel dwi'n dweud, oedd o'n waith hynod diddorol. Wedyn, prodi a symud i ardal Llansannan i ffarmio. Ac yn anffodus, 2 flynedd ar 20 yn ôl, mi nes i golli ngŵr yn sydyn iawn ar ôl gweiledd byr iawn. A penderfynu, wel, be dwi am wneud. Gan bod y ddau yn ni wedi gweithio hefo'n gilydd o hyd, nes i benderfynu cario ymlaen. A dweud y gwirth â chi, dwi dal ddim yn siŵr weithiau os nes i wneud y peth iawn. Ar ddiwrnod braf, mae o'r swydd gorau yn y byd. Ond pan mae hi'n dywydd sobor ac yn lyb ac yn oer neu'n eira, a mae'r rhaid i rwy'n ddal ati pan ydych chi'n cadw anifiledd, mae'r rhaid i chi rhoi sylw nhw bob dydd. A dwi'n meddwl adeg hynny, pam nes i ddim chwilio am swydd mewn swyddfa, swydd ddiogel gynnes. Ond dyna fo, dwi'n mwynhau. Dwi'n mwynhau a dwi'n dal yma. Ac mae bob dydd yn wahanol, dyna dio. A mae yna sialense gwahanol o hyd, ond mae o'n cadw rhywun ar fynd.
yn ôl at yr amaethyddiaeth. A pan o'n i fach, o'n i'n cael anifeiliaid gymaint, o'n i yn gobeithio, a faswn ni yn dilyn gyrfa i ddau mewn amaethyddiaeth, neu gyda anifeiliaid. Ond nes i rioed ddychmygu fas rhaid cario baich fel nes i. Ond nes i'n ffodus ofnadwy i gael Iddwen. Oedd Iddwen yn 40 pan ddari hi golli thad. A oedd hi'n gymaint o gefn i mi reit o'r dechrau. A dwi wedi bod yn ffodus iawn i gael ei chwmni hi a cydweithio'n hapus iawn dros y blynyddoedd. A does ar un gair croes wedi bod rhwng y ddwy yn ni. Felly dwi wedi bod yn ffodus iawn. Ond, oedd rhaid dysgu sgiliau newydd yn doedd. Oeddwn i eisiau mynd i'r farchnad i werthu stoc ag ati. Felly camu fewn i fyd dynion. A yn aml iawn, y fi oedd yr unig ferch oedd yn y farchnad yn y dechrau. Dwi falch o ddeud bod yna dipyn mwy o ferched wwan sydd yn wych. Ond ar y dechrau, wrth gwrs, rhaid dysgu'r sgiliau newydd yma, dreifio cerbyd a trelar, gosod decs mwyn cario defed, tynnu decs i gael cario gwartheg, wrth gwrs dysgu ffordd newydd o ddreifio oherwydd mae gymaint o bwysau yn y trelars yma, mae rhaid bod yn ofalus iawn. Enwedig efo gwartheg, mae gwartheg yn symud gymaint weithiau yn y trelar, mae rhaid chi fod yn ofalus iawn. Wrth gwrs, bacio. Wel, ia, mae hynny'n dipyn o sgil yn dydi bacio. Ond, mi nes i benderfynu a rhaid practisio ac ymarfer ar y buarth cyn cychwyn. Do'n i ddim eisiau gwneud pons ohoni ar ôl cyrraedd y farchnad. Erbyn wan, ia, dwi'n meddwl dim neidio fewn i'r cerbyd a ffwrdd â fi efo llon trelar y bethau. Ond ar y pryd, oedd o'n pwyso dipyn arna i ddysgu'r holl bethau yma. Oedd eisiau dadlwytho, golchi trelar, llenwi trwyddedau, gymaint o bethau newydd. Ond dyna fo, mae rwy'n wedi dod trwy ddi a wedi dysgu lawer iawn o bethau. Dreifio tractor, dyna rhywbeth arall. Mae'r tractors yma mor fawr a maen nhw'n edrych mor gymleth ag ati. Ond maen nhw'n hawdd i'w dreifio a maen nhw'n gyfforddus iawn. A dyddiau yma, maen nhw'n wych. Maen nhw'n gwneud tractors anhygol. Un peth o'n i'n ffeindio'n anodd iawn yn dechrau oedd cysylltu pethau yr PTO sydd yn declyn hir yn cysylltu hefo'r tractor i allu troi pethau enghraifft eisiau chwalu ciwanna neu torri silwair neu chwalu silwair. O'n i'n ffeindio hwnna'n anodd iawn, ond unwaith oedd rwy'n i ddallt, mae eisiau dipyn o fo'n braich, dyd y gwir, i wneud rhywbeth fel yna, ond dyna ni. Mae yna rhyw ffordd, mae yna fwy na un ffordd o gael wil i welu, fel maen nhw'n dweud. A mae yna ffyrdd o gael rownd y bethau yma. A dwi'n dweud hefyd am ferched, mi ydyn ni yn gry, dyn ni'n sylweddoli mor gry ydyn ni, dwi'n meddwl. Dyn ni'n gry, gallu bod yn gry yn gorfforol, a dyn ni'n sicr yn gry yn feddyliol. A dyn ni'n gwybod tan gawn ni sialens, fel dyn ni'n gallu ymdopi hefo hynny, a dyd y gwir, a llwyddo. Felly, pidwch a bod o gofn dy byd ferched. Os gewch chi sialens, cerwch amdani, ydych chi'n siŵr o lwyddo. Reit, yn ôl i'r nodiadau eto. Wrth gwrs, mi roeddwn ni yn dangos defed. Mae gennym ni dal gyn, dweud y gwir, diadell o ddefaid Texel, pedigree, ynghyd â defaid croes. Felly, dwy ddiadell sy'n yma, defaid croes a defaid Texel. A efo'r defaid Texel, oedden ni'n dangos llawer iawn, llawer o sioeau lleol. Rwy'n credu'n gry mewn cefnogi'r sioeau lleol, oherwydd maen nhw'n rhan pwysig iawn o gefn gwlad yn dydyn, a mae wedi bod yn golled mawr peidio cael hynny yn dydy y 2 flynedd dwytha yma. Oedden ni'n trafeilio i lawer o sioeau a mwynhau a gwneud llawer o ffrindiau newydd ac
wrth gwrs oedd o'n mynd â ni ffwrdd o'r ffarm yn doedd, oedd o rhywbeth gwahanol eto. Ac hefyd y sioe fawr, cyrraedd honno. Wedi dangos yn y sioe fawr lawer gwaith dros y blynyddoedd a wedi bod yn ffodus iawn i ennill y prif pencampwr un flwyddyn. Oedd yn rhoi gymaint o wefr i ni, a hefyd 2 flynedd dwi wedi ennill gystadleuaeth am y ddiadell Texel orau yng Nghymru. Mi oedd hynny yn andros o wefr ar y pryd, rhaid mi ddweud. Ond yn y sioe, wrth gwrs, mae hi'n, ydych chi'n gwybod, mynd yn unau dydd Sadwrn neu dydd Sul gyda'r stoc, a wedyn mae rhywun yn aros tan y nos Iau. A wedyn, yn aml iawn, oedd y beirniadu ar y dydd Llun, wedyn ar ôl y beirniadu, oedd rhywun yn cael ymlacio. A mwynhau, ac cymdeithasu, ac gweld hen ffrindiau, ond rhywun yn gweld rhai bobl dim ond yn y sioe, oherwydd mae cystadleuwyr yn dod o bob man i'r sioe. Bob man o Prydain, a mae'r rhaid i ni fel Cymru fod yn falch iawn, a mi rydw i yn andros o falch o'r sioe. Dwi'n meddwl bod o'n anhygol y ffordd mae Cymru, da ni wlad fach. Mae gennym ni 2 steddfod anhygol yn does, Steddfod Llangollen, Steddfod yr Urdd, Steddfod Genedlaethol. Mae gennym ni'r sioe fwyaf yn Ewrop, sioe amaethyddol fwyaf yn Ewrop. Pa wlad fach arall sy'n gallu cynnal gymaint o bethau gwych fel yna, ynde? A'r iaith Gymraeg yn flaenllaw yn y sioe sydd yn anhygol. Mae'r cystadleuwyr yma o Lloegr a'r Alban yn dweud, wel, mae pawb dweud y gwir wrthych chi yn dweud, mae hon ydy'r sioe maen nhw eisiau ennill. Yn y byd tennis, Wimbledon mae pawb eisiau ennill, ynde. Dyna ydy'r pinnacle. Wel, yn y byd amaethyddol, yr sioe frenhinol Cymru ydy'r sioe mae pawb yn anelu am ennill, a hwnnw ydy'r pinnacle iddyn nhw. Felly mae hi yn sioe i fod yn andros o falch o. Dwi'n mwynhau bob agwedd o'r sioe. Dwi'n mwynhau mynd ond y blodau, mae'r arddangosfeydd yn anhygol yn dydyn. Dwi yn wirioneddol mwynhau mynd rownd y stoc fi nos, oherwydd yn aml iawn di ddim mor boeth, oherwydd mae'r sioe yn lwcus iawn rhan fwyaf amser yn dydyn ni gael tywydd braf. Dwi'n mwynhau pob peth yn y prif gylch, yr arddangosfeydd gwych sydd yn fanno. Wrth gwrs, cystadlaethau Merched Wawr, y gwmnïaeth, a'r arddangosfeydd mae rhywun yn gweld y fanno, ynde. Ia, mae jyst yn sioe deuluol anhygol yn dydi. Ac dwi'n gobeithio y cawn ni sioe eto blwyddyn nesaf, ynde. Gobeithio fydd pethau wedi altro fi'n hynny. Felly dwi yn dymuno yn dda i aelodau Merched y Wawr. Dwi'n dymuno yn dda i'r sioe hefyd. Gyda hynny eiriau, dwi'n mynd i drosglwyddo chi drosodd i Eifen wan y ferch sydd yn mynd i sôn am rhywbeth gwahanol i fi, sydd yn rhan anatod o'r ffarm gyda ni, ond yn rhywbeth hollol gwahanol. Felly hwyl fawr i chi gyd. Cwrs lefel A yn Ysgol Glan-Clwyd. Mi fyswn i a deud y gwir wedi bod wrth y modd yn dod adre i ffarmio hefo mam. Ond, mi wnaeth mam fy merswadio, a hi oedd yn iawn yn y diwedd, y dylswn i ddal ati efo addysg a mynd ymlaen fel wnes i wedyn i Brifysgol Aberystwyth ac astudio cwrs gradd mewn addysg a Cymraeg. A mi gefais i 3 blynedd ddisgyfiadwy yno a gwerthfawr iawn yn wedi gwneud ffrindiau am oes yno. Ond ar ôl y cyfnod yna, oedd cael dod adre i ffarmio hefo mam. A oeddwn ni 8 blynedd yn cael dod adre i ffarmio. Dwi wedi bod yn hyrt bost am anifeiliaid ers o'n i'n hogan bach. A 8 blynedd allan.
anodd iawn astudio i'r ysgol oeddwn ni. Ond wrth y bodd allan a jyst ffarmio, dyna oedd yn mywyd i. Felly mae mam yn ysbrydoliaeth mawr iawn i mi. Mae'n ddynes gryf a gweithgar ofnadwy, a o'n i'n falch iawn am gallu gafodd hir gwobr o ffermfraig y flwyddyn, sawl blwyddyn yn ôl rwan. Ond heiddiannol iawn iddi hi, hefyd mae wedi gweithio mor galed ar hyd y blynyddoedd a dal i wneud rwan. Ond mae mam wedi siarad chydig bach mwy na fi ar yr ochr ffarmio a beth da ni'n neud ar y ffarm yma. Felly, na i ddal ati efo'n addysg ac wrth y modd yn dod adre i ffarmio hefo mam. Ond, mi wnaeth mam ymyswadio, a hi oedd yn iawn yn diwedd, y dylswn i ddal ati efo addysg a mynd ymlaen, fel wnes i wedyn i Brifysgol Aberystwyth ac astudio cwrs gradd mewn addysg a Cymraeg. A mi gefais i 3 blynedd disgyfiadwy yno a gwerthfawr iawn wedi gwneud ffrindiau am oes yno. Ond ar ôl y cyfnod yna, oedd cael dod adre i ffarmio hefo mam. A oeddwn ni 8 fy modd yn cael dod adre i ffarmio. Dwi wedi bod yn hyrt bost am anifeiliaid ers o'n i'n hogan bach. A wrth fy modd allan. Anodd iawn astudio i'r ysgol oeddwn ni. Ond wrth y bodd allan a ffarmio, dyna oedd yn mywyd i. Felly mae mam yn ysbrydoliaeth mawr iawn i mi. Mae'n ddynes gryf a gweithgar ofnadwy, a o'n i'n falch iawn am gallu gafodd hir gwobr o ffermfraig y flwyddyn, sawl blwyddyn yn ôl rwan. Ond heiddiannol iawn iddi hi, hefyd mae wedi gweithio mor galed ar hyd y blynyddoedd a dal i wneud rwan. Ond mae mam wedi siarad chydig bach mwy na fi ar yr ochr ffarmio a beth da ni'n neud ar y ffarm yma. Felly, na i ddal ati efo'n addysg ac wrth y boddau cael dangos defaid aros yn y trelar, oedd gymaint o hwyl, gymaint o ffrindiau ni hefyd, a wedyn cael mynd allan yn y nos, NSA members. Mae'r ochr cymdeithasol sydd i sioe yn anhygoel, a'r holl bobl sydd yn hel at ei gilydd ac yn cael gymaint o hwyl. Mae o'n beth braf ofnadwy, ac o beth di rwy'n mynd i weld yn aml iawn. Felly, a dros y blynyddoedd mae rhywun wedi cael lot fawr o hwyl efo hynna. Ond ochr arall y sioe dwi'n weld rwan a deud y gwir. Di rhywun ddim wedi bod yn y sioe wrth gwrs ers ambell i flwyddyn, ond tro dwytha ni fynd i'r sioe ydyn ni hefo plant a cael gweld yr ochr anhygoel sy'n yna a'r cyfleoedd anhygoel sy'n yna i blant yn y sioe. Gymaint o bethau i wneud, a mae o'n ffordd dda ofnadwy i blant gael tyfu fyny yn cael mynd i'r sioe. Wbeth cyffroes iawn iddyn nhw. Yr holl anifeiliaid sy'n ei gael gweld. Yr pethau sydd yn mynd ymlaen yn yr prif gylch yn anhygoel. Sôn am yr holl bombinau a pethau eraill sydd yn gwneud. A cael aros yn carafan sydd yn luxury i gymaru'r trelar. Ond lot fawr o hwyl, a dwi'n siŵr fydd y genod sydd ac rwan mae'r hynna'n bedair ar iengan ddwy, ac yr fath a fi ar hyn o bryd yn mad ar anifeiliaid. Felly gawn ni weld be fydd i dyfodol nhw, ond edrych ymlaen i gael mynd i'r sioe eto efo'r plant a cael llawer iawn o hwyl. Gobeithio dangos defaid yma eto yn ôl fi. Diolch.
un anifail dwi wedi bod efo obsesiwn hefo ers yn hogan bach ydy ceffylau. Fel mae'n siŵr mae llawer iawn o genod bach. Ond oedd mam a dad wedi gobeithio y bysa'r obsesiwn yma'n tyfu allan, ond yn anffodus yr obsesiwn ar ei dyfu. Ac yn y diwedd, mi ar un o roed i fewn a mynd i'r ffair y borth adeg ynny a prynu merlen bach iddo fi yn anreg. Ac mae'n siŵr bod fi tua 9 oed, mae'n siŵr. A'r ferlen ar un o brynu oedd merlen bach 2 oed, gwyllt, wrth gwrs. Fel mae ffermwyr yn neud. A fe galw ei enw hi oedd Polly. Ac mi fuodd y ddwy yn ni'n ffrindiau mawr ar hyd y blynyddoedd. A dim ond dreiddiol amgylch y ffarm o'n i'n neud rhan fwy ar amser, mynd i ambell i sioe hil, gymkhana, sydd yn ebeth fel defed wrth y modd. Ond ar ôl gadael coleg, mi ath mam a fi i chwilio am geffyl bach mwy. A dwi'n ffodus ofnadwy bod mam wedi cefnogi mi efo'n mreuddwyd a ddiddordeb 100%. Dwi'n bwys pa syniad gwirion o'n i gael yn men yma ceffylau. Oedd hi bob amser tu ôl i mi, a dwi'n diolchgar ofnadwy i hi am hynna. So, eithon ni ymlaen a prynu ferlen bach llwyd yma, ac oedd y ferlen bach yn neidio yn dda. A dyna lle nath pethau fynd o, a dweud y gwir. Nes i ddechrau neidio rhwng sioe a ennill dipyn, a dwi'n gallan bod fi'n eitha hoff o neidio. Felly, prynu merlen mwy wedyn, ond yn gallu neidio uwch. A ymuno hefo'r British Show Jumping. Ac o'n i'n neud yn dda, ddechrau cystadlu. A wedyn mynd yn ôl wedyn a prynu merlen ifanc, a dod â'i hun i blaen yn hun. A wedi bod yn ffodus ofnadwy i gael cystadlu fyny a lawr y wlad a rhyd Prydain i gyd mewn pencampwriaethau mawr iawn, ac ennill llawer hefyd. A oedd hynny'n amser braf iawn cael mynd rownd y sioeau. Oedd o'n mynd â ni allan o'r ffarm, cael neud rhywbeth gwahanol, ac dim ond yn cofio, dweud gwir, mae'n neis cael rhywbeth gwahanol i ffarmio, lle chi'n cerdded i ffwrdd ohono, a wedi cael cerdded yn dod fewn i'r ffarm, a bod bach mwy ffres i peth ydyn. Ond na, o'n i gael llawer iawn o hwyl mewn o'r sioe. A dwi'n edrych ymlaen yn adwy hefyd i pethau ail ddechrau yn iawn i gael. Beth newydd hollol i mi yn hyn, a gwneud cwrs 2 flynedd, cwrs tar yn Coleg Dolgellau ar y pryd, a dysgu wedyn am 10 mlynedd hapus iawn ges i'n Gleich Ifan, ac oedd o'n brofiad gwych, ac o'n i wrth fy modd yn astudio ac yn dysgu'r myfyrwyr ifanc, a cael gweld nhw mynd yn eu blaenau i gael ffarmio adre, i weithio adre efo i'r rhieni, neu i fynd yn eu blaenau golegau, i brifysgol, i wneud cwrs arall, ac i gael swyddi sydd ella yn uniongyrchol neu'n anuniongyrchol i wneud ag ameth, oherwydd mae'n ei gymaint o gyfleoedd rwan i ferched yn enwedig mewn ameth i gael swyddi a chyflogau da sydd yn braf iawn i weld. Oherwydd, wrth gwrs, mae'r sector amaeth werth 120 biliwn i economi y wlad, a mae hynna yn anhygoel ond ydych chi'n meddwl am y peth. A i feddwl am yr holl swyddi sydd i'w wneud yn ymwneud ag ameth, sydd ella di bobl ddim yn meddwl am y peth, a dweud gwir. Mae rhai bobl yn meddwl am ameth fel ffarmio allan ar ffarm a bod yn reit hands-on, ond dydy o ddim yn gorfod bod, felly mae gymaint o gyfleoedd a swyddi ar gael sydd mae bobl yn gallu
dal i fod yn gweithio fewn i breuddwyd o weithio gyda anifeiliaid a ffarmio, ond lle maen nhw'n gweithio mewn swyddfa neu yn cael bod allan a mynd i ymweld â ffermwyr a cael cyflog da am wneud hynny sydd yn braf iawn oherwydd ystalwm eich bod yna chydig o stigma eich bod dim gymaint o gyfleoedd i gael swyddi. Chi'n cael yr un math o gyflog a fysach chi'n gael efo pethau eraill mewn ameth, ond dwi'n mor falch o ddeud fod hynna wedi newid a bod llawer iawn o bobl ifanc a merched yn mynd yn ei blaenau ac yn bod yn chwyddiannus iawn yn eu swyddi sydd yn braf iawn i weld.